Bad. Alin ba? Bad? Ayaw magpasara? Ulit mo. Uwawa. Close. Takpi. Pihitin mo para masikip. Sumikip. Pihit mo. Uh-oh. Ulit. Takpo mo. Takpi. Matatakay. Kaya mo yan. Help, Mama. You want help? Mama, close. Si Jacob na lang. Kaya ni Jacob yan. Ay, malapit na. Masasama mo na. Go, Jacob. Go. Yun na. Yun. Sino ba? Akin na, i-close ni Mama.